baykuş duvar süsü yapacağız bu videoda. Böyle sevimli baykuşlarımız. Kullandığım ip koton ipleri tercih edebilirsiniz. Biraz tok ip olsun. Küçük beyaz bir ipe ihtiyacım var. 8 milim 6 milim arası göz. Şöyle gagasını süslemek için de bir pembe olur, kırmızı olur. İpe ihtiyacım var. Bir de sokakta böyle kopmuş dallardan, ağaçlardan dal parçalarına ihtiyacım var. İstediğiniz ebatta olabilir. Eğer ikili yapacaksanız bunun gibi, bakın bu ikili bir çalışma. Üçlü de yapabilirsiniz bunu. Ortasına minik bir tane de yapabilirsiniz. Onu anlatırım ben detaylarını. Onun için biraz daha uzun bir dal. Yapacağınız çalışmaya göre bir uzunlukta dala ihtiyacımız var. Tığımız 3 numara. 3 numara tığa ihtiyacımız var. Hep birlikte yapımına başlayalım. Kolay gelsin. Öncelikle sihirli halka yapıyoruz. Daire şeklinde kıvırıp tığın içinden geçiriyorum. Parmağıma doladığım ipi dairenin içine çekip bir sık iğne ile sihirli halkamı oluşturuyorum. Şimdi sihirli halkamı yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum. Doluyorum. Popcorn yapacağız. 1 2 ikili trabzan yaptım. Çektiğim zincir ile 2 adet oldu. Doladım. 3. ikili trabzanımı yaptım. Tekrar 4. doladım. 5. 5 tane ikili trabzanı yapıp şöyle bollaştırıyorum ve 1 2 3 4 en başta 5. trabzanın tepesine batıyorum. İpimi gene, tığımı gene geçirdim. Çektim. 2 zincir çekiyorum. Birinci popcornumuz oldu. Hemen yine doladım. İkinciyi yapıyorum. Yine ikili trabzan. Arada 2 zincir var hep. İkinci ikili trabzanım. Üçüncü ikili trabzanım. Dördüncü ikili trabzanım. Beşinci ikili trabzanım. Tığımı hemen ipimi çıkarttım. 1 2 3 4 5. ikili trabzanın tepesine batıp ilmeğime geçirdim tığımı, çektim. 2 zincir yaptım. Bir tane daha göstereyim. 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Aralarda 2 zincir var. Yani aralarda dediğim popcornların aralarında. Yine ikinci ikili trabzanım. Üçüncü ikili trabzanım. Dördüncü ikili trabzanım. Beşinci ikili trabzanım. 1 2 3 4 5.'nin tepesine battım. Geçirdim tığıma ilmeğimi. 2 zincir çektim. 3 tane oldu. 2 tane daha yapalım. Yani toplamda ilk sırada 5 tane ikili trabzanımız olsun. Son popcornu yaparken nereye batacağız onu da göstereceğim. Son 5. popcornumu yaptım. 1 2 3 4 5. 2 zincir çektim. Şimdi bakın batacağım yer şu küçük halkayı da, küçük ipi de çekelim. Şu ortası sıkılaşsın. Bakın şimdi ilk yapmış olduğum popcorn'un şu arasına 2 zincir çekmiştim. Bunun yanındaki, yani ilk popcorn'un iki zincir çektiğim yerine battım, boşluğa, ve kaydırmayla oraya sabitliyorum. Birinci sıramı bitiriyorum. Evet. Şimdi ikinci sıramıza geçeceğiz. 1 2 3 zincir çektim. Bu küçük ipi çektikten sonra kesebiliriz. Çünkü arkası bunun gerçi gözükmeyecek duvarda ama temiz olsun. Kestik. Şimdi bu 3 zincir çektim, doladım. Bu boşluklara, bakın bu popcornların arasındaki boşluklara yapacağım. İlk boşluğa yine bir tane popcorn yapıyorum. 5 tane ikili trabzan yapıyorduk. 3 4 5 5 tane popcorn yaptım. Tığımdan bıraktım gene ipimi. İlk yapmış olduğum ikili trabzanın tepesine battım. Kaydırdım. 2 zincir çekiyorum yine. Yine aynı boşluğa. Yani bu yapmış olduğum boşluğa yine aynı yere yapacağım. Doladım tığıma ipimi. Yine 5 tane ikili trabzan. 2 3
4, 5 tane popcorn yaptım. Ne yapıyordum? Yine 5. ilk yapmış olduğum ikili trabzanın tepesine batıyordum. Kaydırma yapıyordum. Bu boşluğa bakın 2 adet yaptım. 2 zincir çekip diğer araya giriyorum. Yani 2 popcorn'un arasına yine doladım tığımı. Diğer boşluğa, ikinci boşluğa. Buraya da aynı işlemi yapıyorum. 2 tane popcorn'u aynı boşluğa yapıyorum. 2 3 4 5 tane yaptım. İkili trabzanın tepesine battım. Arada 2 zincir. Aralarda hep 2 zincir olacak. Geçişte de diğer boşluğa 2 zincir. Popcornların arasının hepsinde 2 zincir olacak. Yine aynı boşluğa yapıyorum. Yani boşluklara 2'şer tane popcorn yapıyorum. Toplamda burada 10 tane popcornumuz olmuş olacak. Tek tek saydığımızda ikinci sırada 10 adet popcorn olacak. Duvarlarda çok güzel duruyor. Videonun başına attım. Nasıl durduğunu. Çok güzel oluyor. Bu şekilde bütün bu aradaki boşluklara 2'şer tane popcorn yapıyorum. Toplamda 10 tane popcornumuz olacak. İkinci sıramızı da bitirelim. Üçüncü sıramıza geçeceğiz. Evet, ikinci sıramızı da bitiriyoruz. Son popcornumu yaptım. Bitişi gösteriyorum. 2 zincir çekiyorum son yaptığım popcorndan sonra. Ne yapıyorduk? İlk yapmış olduğum popcornda sonra çektiğim 2 zincirin arasına batıp kaydırma yapıyorduk. Bu şekilde birleştirmeleriniz olursa güzel durur. Yine 3. sırama geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Burada da ikinci sıradaki aynı işlemi yapacağım. Her boşluğa 2'şer tane ikili popcorn, 2 tane, arada 2 zincir gene. Aynı işlem. Bir tane yapalım yine. 3, 4, başlangıçlarda 3 zincir çekiyoruz sıra başlarında. 5 tane yaptım. Battım. 2 zincir çektim. Yine aynı boşluğa. Burada da 20 tane olacak. 20 tane sanırım değil mi? Bir sayalım yine. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20 tane olacak popcornumuz. Yine aynı boşluğa bir tane daha popcorn. 2 tane çekmiş olduğum zincirlerin boşluklarını yapıyorum. Biraz elinizde kıvrılabilir şöyle bakın. Bu sizi endişelendirmesin, o sonra top düzeliyor. Şimdi ikinci popcornumu da yaptım. Yine 2 zincir çekip boşluklara, yani şuraya, sonra buraya, sonra buraya, bütün boşluklara 2 tane popcorn, arada 2 zincir yapıyoruz. 3. sıramızda da son sıramız zaten, bitirelim. Bu arada dedim ya baştan size küçücük, böyle ortaya bir küçük, hani böyle aile baykuş yapabilirsiniz ortaya minik bir tane dediğimde bu sırada bitirirsiniz. Küçültmek isterseniz baykuşunuzu. Buradaki sayılarla ben şimdi baş yapımı da vereceğim. Sayıları da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Söylerim ben onu da size. Şimdi 3. sıramızı bitirelim. Son popcorn'u yaptık. 3. sırada gövdemiz bitti. Yine ilk yapmış olduğum popcorn'un arasına ikili trabzanı kaydırmayla düzelttim. Gövde kısmımız, şu kısmımız bitti. Şimdi buraya başı yapmaya başlayacağız. Baş kısmını bir zincir çekiyorum. Bakın bu boşluğa bir tane sık iğne hemen. Daha sonra bu popcorn'un tepesine ikinci sık iğne. Daha sonra yine boşluğa üçüncü sık iğne. Yine popcorn'un tepesine dördüncü sık iğne. Boşluğa beşinci. Yine popcorn'un tepesine altıncı. Boşluğa yedinci. Popcorn'un tepesine sekizinci. Ve bu boşluğa da batıyorum. 9 tane sık iğne yaptım. Bir boşluk, bir popcorn tepesi, bir boşluk, bir popcorn tepesine sık iğneler yaptım. 9 tane yapınca bıraktım. Şimdi bir zincir çekip dönüyorum. İkinci sıramda başta yine 9 sık iğne. 1,
2 3 4 5 6 7 8 9. Bir sıra daha yaptım. Bir zincir çekiyorum. 3. sıramdayım. Yine 9 sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bir sıra daha, yani toplamda 4 tane olmuş olacak. Bir tane zincir çekip döndüm, yine 9 sık iğne. 4. sıra. 4 sıra 9 tane sık iğne yaptık. Sıra sonuna kadar gelelim. Daha sonraki işleme geçelim. 4 sıra yaptık. Bir zincir çektik. Bakın yüze döndüm. Yani yüzüne denk geldi. Burada 1 2 3. sık iğneye batacağım. Bakın 1, en baştaki 2, 3.'ye batacağım. Doladım tığıma ipimi. 3. sık iğneye battım. İkili trabzan yaptım. Yine doladım. Aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan. Doladım. Aynı boşluğa bir tane daha. Doladım. Aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan. Toplamda 4 adet ikili trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Bakın hemen şu şekilde batıyorum. Şöyle buraya yine bir püpürcük yaptım. Yine doladım aynı boşluğa. Yine 4 tane ikili trabzan. Gözümün birisi bu şekilde olacak. Aynı boşluğa 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 4. Bir tane sık iğne atlıyorum, buradan boşluk atlıyorum. İkinciye battım ve kaydırmayla birinci gözümü yaptım. Yine bir sık iğne atlıyorum yandakine, doladım. Bir sık iğne atladım yandakine, ikili trabzan. İkinci gözümü de buraya yapıyorum. Bu gözü yaptıktan sonra bir sık iğne atlayıp kaydırma yaptım. Yine bir sık iğne atlayıp ikili trabzan yapıyorum aynı boşluğa. 4 adet. Aynı işlemi burada uygulayacağım. 2 3 4 tane ikili trabzan. Şimdi 1 2 3 zincir şu şekilde batıyorduk, bakın. Buraya bir püpürcük. Yine aynı boşluğa 4 tane ikili trabzan. 1 2 3 ve 4. Ve en son sık iğneme, en baştakine battım. Kaydırmayla bu gözümü de yaptım. Bu şekilde. Şimdi hiç ipinizi çıkartmayın. Etrafını bir sık iğne döneceğiz. Gözlerimiz böyle. Şimdi aşağı doğru sık iğnelerle ineceğiz. Burada benim 4 sıram vardı. İlkine zaten kaydırmayla gözü birleştirdik. Şimdi 3 sık iğne. 1 boşluklara batıyorum, bakın. 2 boşluklara batarak 3 sık iğne aşağı indim. Şimdi bir boşluklarımız var. Bir şöyle tepelerimiz var. Popcorn tepelerimiz. Bakın bir boşluğa battım. Bir popcorn'un tepesine battım. 2 sık iğne yaptım. Şimdi boşluğa denk geldi. Buraya da çift batıyorum. Yani 2 kere. 2 sık iğne bir çift şeklinde bir tepelere bir aralara batacağım. Denk gelen yerleri farklı olabilir. Bakın şimdi. Popcorn'un tepesindeyim. 1 boşluğa battım. 2 yine popcorn'un tepesine denk geldi çift. Yani aynı yere 2 kere. Boşluğa 1 popcorn'un tepesine 2. Bu sefer boşluğa denk geldi çiftim ve çift. Popcorn'un tepesine 1, boşluğa 2. Yine popcorn'un tepesine çift. 2 sık iğne bir çift. Bir popcorn bir boşluklara batarak etrafını 2 sık iğne bir çift olarak dönelim. Buraya kadar yapalım, şu tepeyi yine anlatayım. Buraya da gene 3 sık iğne çıkacağız ama ben anlatayım yine orayı da. Etrafını olduğu gibi 2 sık iğne bir çift şeklinde dönelim. Evet, popcornların bütün bu püpürcüklerin etrafını döndüm.
Şimdi nereye geldik? Bakın şu kısma, başına 3 sık iğne ile boşluklara denk geliyor zaten, batarak yukarı çıkıyorum. En sonucu da şöyle bir kaydırmayla ipimi biraz uzun bırakıp buraya artık gizleyeceğim. Benim kanalım vardı, ilk kanalım. Orada ben bunu anlatmıştım. O kanalım şu an bende değil maalesef. Sattım o kanalımı. O yüzden tekrardan bu çalışmayı yapmak istedim. Bayağı bir ilgi görmüştü. Şimdi buraya şu aradaki sık iğnelerden batarak gizliyorum. Şu sık iğneleri kullanarak ipimi arka kısmından şöyle gizliyorum. Şöyle tek kanat alın, ipiniz çıkmasın. Daha sonra bunu artık dibinden kestim. Gözükmüyordu hiçbir şekilde. Şimdi gövdemiz oluştu. Bu duvara asıldığında düzgün duruyor. Yani hani böyle sizi endişelendirmesin biraz içeri giriyorsa, ama duvarda düzgün duruyor. Şimdi bakın, gözlerini yapacağız. Ben bir tane yaptım. Benim ipim Nakode'nin vardı elimde, kalın bir ip. Ona göre anlatacağım. Şimdi beyaz ipimizi alıyoruz. Benim ipim kalın bir ip olduğu için sihirli halka yapalım. Ben içerisine 8 tane sık iğne doldurdum sihirli halkanın. İpiniz inceyse 10 yapın. 8 tane dolduralım. 1 2 3 4 5 6 7 8. Küçük ipimi çektim. Bu ipimi de şöyle hafif içeride düğüm atacak kadar uzunlukta bırakıp kesiyorum. Şimdi burada yapmanız gereken, hatta şu çok çekmeyin ki küçük ipi gözü geçirebilelim şu boşluğa. Şimdi burada şu görüntüyü düzeltmek için yandaki sık iğneye hemen ilk yapmış olduğum yere şöyle içeriden tığımı batıp bu ipi de içeri çekiyorum. Böyle gözümüzü düzgün gözükmesi için. Sonra bu iki ipi de düğüm atıyorum arkadan. Onu da şöyle içeri gizliyorum. Şöyle düzeltelim gözümüzü iyice. Bu ipi de iyice kesiyorum dibinden. Gözleri dikmiyorum. Göstereceğim. Gözleri direkt monte edeceğim vidayla. Çok diyorum ya, basit bir çalışma. Hani hem çok zevkli hem çok kolay. Şimdi gözümüzü de bu boşluğa geçiriyoruz. Şöyle elimizle de kenarlarını biraz düzeltelim. 2 tane bu şekilde göz yapıyorum. Şimdi bunları monte edeceğiz. Bakın, gözleri zaten yeri belli. Şuraya. Şu 2 tane boşluğa. Tam burada. Oraya şöyle geçiriyorum. Böyle düzeltin, gene elinizdeki eşit olsunlar. Şimdi vidalayacağım. Hiç dikmeyeceğim etrafından. Vidamı sert bir şekilde çıtlatıp daha sonra burayı şöyle çakmakla biraz yakın, siyah kısmını, ve çakmağınızı şöyle bastırın oraya. Biraz bekleyin soğusun. Şöyle daha temiz bir görüntü oluyor. Diğer gözü de vidalayalım. Daha sonra zaten küçük ayrıntılarımız kaldı. Evet, gözlerimizi taktık. Şimdi şu nasıl buraya monte ediyorum onu göstereyim. Gene aynı ipinizde, yani ne renk kullandıysanız, ama isterseniz farklı bir ip de kullanabilirsiniz. Ben aynı tonunda kullanıyorum. Şu kuyruğunu yapacağız. Şu 3 parmağımı kullanarak buraya bir 10 kere dolayalım. Daha fazla istiyorsanız daha fazla da olur. 4 5 6 7 8 9 10, hatta 12 yapayım ben onu. Daha kalın isterseniz daha kalın da olur.
Keselim ipimizi. Şimdi tam bunun ortasından da burayı keselim. Diğer makasımı alayım ben. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Hani ben bu şekilde anlattım ama istediğiniz uzunlukta da yapabilirsiniz. Şu küçük kalan ipi alayım. Şimdi bunu şöyle elimle ikiye katladım. Aldım baykuşumu. Tam bakın zaten şu orta yerinden belli geçeceğim yer. 1, 2, 3, 4, 5 tane popcorn yapmıştım. Şu ortadaki iki tanenin arasına doğru şöyle gidiyorum. Tam ortayı buluyorum yani. Oradan şu iki popcorn arasına battım. Aldım. Tığla kalın olduğu için biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden bakın şimdi dediğim gibi biraz daha uzun yapabilirsiniz. Bunun arasından bu küçük ipi geçiriyorum. Bütün ipleri geçirin. Bunları çekiyorum. Sıkıca şöyle. Yine şu kuyruğu eşitliyorum ipleri. Kısa uzun kalmaması adına. Böyle hepsini aynı boyda eşitliyorum. Bu şekilde. Şimdi tahtamızı alalım. Burası böyle ince kalmış elimde. Böyle biraz kalın olursa daha güzel oluyor ama bu benim yeşil defne ağacından buldum. Normal ahşap renk de yapabilirsiniz. Şimdi bu pembe ipimize iğnemizi geçirelim. Buraya monte edeceğiz. Bakın geçirdim. Şimdi burada bu düğüm atmayacağım. Direkt önce şöyle baykuşumuzu alalım. Bu püsküllerin içerisine karıştıracağım ipi. O yüzden şöyle şu düğüm yaptığım yerin arasından iğnemle bu ipi bir geçirelim. Böyle boşluklardan şu aradan bir geçirdim. Tam bunların boyutunu şöyle bıraktım. Daha sonra kesersiniz de. Şuradan şöyle bir monte ediyorum buraya. Yani şöyle bir küçük bir tane düğüm atıyorum buradan çıkmaması adına. Şöyle. Şimdi tahtamızı aldık. Bakın burayı çakıştırdık. Şu düğüm attığımız yere. Çakıştırdık. Önce şey yapalım. 1, 2, 3 sık iğne. Bakın bu düğüm attığım yerden 1, 2, 3 sık iğne gidelim. Şöyle ilkinden başladım. İpimin düzgün ve temiz olması adına böyle oraya doğru gidiyorum. 3. sık iğneye doğru iğnemi ilerletiyorum. 1 2 şöyle çektiriyorum ipim bol kalmasın ve 3. Diğer bacağı da buradan 3 sık iğne çıkacağız. Şimdi bunu tutturdum. Şöyle. Tam ortaladım tahtamı. Nereye denk geliyorsa bakın oraya doğru şöyle buradan hem sık iğneye batacağım hem dala doğru bir 4-5 kere geçeceğim. Bakın arkadan yine bu boşluktan çıkıyorum. O 3. sık iğneden. Şöyle tahtaya doluyorum. Ve her dolamamda çektiriyorum ipimi ki bol olmasın. Bir 4-5 kere şöyle bir böyle olursa eğer hemen yanına doğru alın bunların. Şöyle düzgün dursun. Bir kere daha yapıyorum. Daha sonra şöyle düzeltiyorum. Birinci bacağımız bitti. Şimdi buradan yine ben şu 3. sık iğneye çıkacağım. Aralardan yürüterek hiç kesmeyelim ipimizi ki temiz bir görüntü olsun. Buradan kıyılardan yine bu düğümün bu sefer sol tarafından 3. sık iğneye 1 2 3 buna doğru getirelim.
Evet, bakın 2 tane ayağında, diğerini de 3 sık iğne soldan yaptım. İsterseniz daha sık, böyle daha birleşik olsun derseniz bir iki ikinci sık iğneden de yapabilirsiniz. Benim şuraya şu denk geldi, bu şekilde yaptım. Hani bacakları ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi kırmızı bir ipimi geçirdim. Pembe tonu da olur yine. Şuraya gagamızı işleyeceğiz. İki gözün arasının tam ortasından bir çıktım. Düğüm attım ipime. Tam yine bu sık iğneleri baz alarak 2 tane sık iğneyi ortasına şöyle bir çizgi attım. Daha sonra yanından şöyle gözün solundan çıktım. Yine aynı yere, bakın bu çizginin olduğu yere battım. Sonra diğer sağ taraftan biraz göze doğru çıktım. Yani buraya, o ipim çıktı. Düğüm yaptığım kısım çıktı. Şöyle çekeyim onu. Yani buraya bir V şekli veriyorum. Şöyle. Buraya gaga işliyorum. Alt kısmı hep aynı yere çakıştırın, şurayı. Ve bunun etrafını şöyle doldurdum. Şimdi soldan tam böyle yapmış olduğum yerin başından bakın çıktım. Diğer sağ tarafa doğru en baştan şöyle bir çizgi attım. Gagasını da bu şekilde biraz daha doldurabilirsiniz. Arkadan yine düğüm yapıp gizleyeceğim ipimi. En son sapımız kaldı. Onu da yapalım. Yine pembe ipimi aldım. Şöyle biraz bakın, burasını çok uzun, çok kısa bırakmadım. Tığıma monte ettim. Şimdi bu 2 tane gözüm var. Bu 2 gözümün arasına, şu bitimine tığımı sabitliyorum. Şöyle 2 yerden de geçirdim. Oraya şöyle bir sabitliyorum. İstediğiniz uzunlukta zincir çekebilirsiniz. Daha böyle kısa dursun istiyorsanız kısa, uzun istiyorsanız uzun. Ben bir 15 tane çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle bakıyorum. Hatta 10 bile yetecek. 1, 12, 13, 14. Biz 15 yapalım onu. Sonra bakın yine arkasını çevirdim. Şöyle kıvırdım. Aynı yere tekrar tığımı sabitliyorum. Oraya battım. Ve şu ipimi de uzun bırakıyorum. Şimdi eğer ki 2 tane yapacaksanız, bakın şöyle oldu. Burayı da şöyle kalkmaması için şu 2 tane ilk başta da bıraktık ya ipimizi biraz uzun. Bunu düğüm atalım. Şimdi diğerini anlatacağım, yine lafı böldüm ama şurayı bir yapalım da öyle anlatayım. 2 tane şöyle düğüm atıp aşağı doğru ipi şöyle gizleyeceğim. Şuradan da biraz aşağıdan alalım. Şimdi artık kesebiliriz. Şimdi bu şekilde çiviye geçireceğimiz yer. Ama diyelim ki siz 2 tane yapmak istediniz böyle. Buradaki zincir sayınız tabii ki çoğalacak. Mesela 20 tane çektiniz ya da 24-25. Uzunluğu siz ayarlayın. Çektikten sonra aynı bu işlemi buradaki gibi monte edip 25 zincir çekip diğer baykuşun aynı yerine batıyorsunuz. Zincir çektiğinizde de 2 baykuş böyle büzüşmesin. Hani ona göre biraz rahat çekip buna monte ediyorsunuz. Yani bu da o şekilde. Bu şekilde baykuşlarımız bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmından severek cevaplarım. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.